Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aisyah Dwi Aprilia ingin menjelaskan etika batuk dan bersin menurut WHO. Berikut kebiasaan batuk yang salah dan tidak sesuai etika. Yang pertama, tidak menutup mulut, seperti yang kedua, tidak mencuci tangan. Yang ketiga, tidak membuang ludah. Yang keempat, tidak membuang tisu. Kayak 6 langkah etika batuk menurut WHO. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk. Seperti yang kedua, jika tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas untuk menutupi saat batuk. Seperti tiga, hindari menutup mulut dan hidung saat bersin dengan tangan. 4. Buang tisu bekas batuk atau bersin langsung ke tempat sampah. Yang kelima, tidak lupa mencuci tangan dengan sabun agar bersih. Karena menjaga kebersihan tangan adalah salah satu cara untuk menghindari sakit dan menyebarkan kuman pada orang lain. Yang keenam, jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan setidaknya mengandung alkohol 60% untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Seperti yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.